Kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, kuv cia siab tias nej txhua leej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo nrog rau lub xyoo tshiab uas twb tau los no lawm. Hnub no kuv yuav rov qab tuaj muab Bible tham ua ib qho kev kawm thiab kev paub rau peb kom peb to taub lawv phau Bible no kom tshaj qhov qub ntxiv. Vim lawv hais tias lawv phau Bible no mas yog Vajtswv cov lus ntag, yog Vajtswv los tshoov neeg siab ces Vajtswv kom lawv sau li cas ces lawv sau kiag li ntawd ntag no na yom. Yog li ntawd lawv thiaj los mus txwm thiab cob kom lawv cov ntseeg dab Vajtswv Yahweh no los ua neej kom raws nraim li hauv phau Vajluskub los yog tias phau Bible no ntag. Tab sis kuv xav tias yog tus tib neeg twg los mus coj nws lub neej los yog tias ua lub neej kom raws nkaus li phau Vajluskub no hais mas tus neeg ntawd yuav yog ib tug nyob nyuaj na. Vim tias phau Bible no mas nws hais civ tov civ yam sib chab sib chaw, hais muaj kev cov nyom, hais qhov no mus cuam tshuam qhov tod, ib chim hais qhov tod los cuam tshuam qhov tom no, hais tej lus tsis make sense. Tseem los mus hais tej dab neeg uas ob txoj dab neeg los mus piav txog ib qho xwm txheej hauv no mas tsis sib xws tuaj lawm thiab no na yom. Ces yog li no yog ib tug neeg twg yuav los mus coj kom raws nraim li phau Vajluskub no mas tus neeg ntawd nws yuav tsis haum kwv haum tij, tsis haum niam haum txiv, tsis haum tub haum ki, tsis haum viv haum ncaus, tsis haum neej haum tsav, thiab nws ua neej yuav tsis haum lub society los yog tias lub xeem khoom li na. Tsis tas li ntawd nej thiaj pom tau tias peb cov kwv tij Hmoob uas tau mus coj txoj kev ntseeg no mas yeej ua tsis tau ib qho dab tsi, tsis muaj peb caug noj, tsis muaj ib lub koom txoos, tsis muaj ib qho dab tsi hlo li ntag, zoo nkaus cov yoov ntxuav muag xwb no na. Vim tias lawv phau Bible los txwv kom tsis pub lawv ua tej ntawd no na yom. Mas yog li no kuv cia siab tias yog nej leej twg los hnov daim video no mas nej yuav kawm tau ntau yam thiab nej yuav ntseeg tau tias phau Vajluskub los yog tias phau Bible no nws tsis yog Vajtswv tshoov neeg lub siab los sau raws li lawv los mus hais ntawd no na. Vim hais tias yog Vajtswv tshoov neeg lub siab los sau no mas nws yuav sau kom sib dhos kom mus ib sab ib seem xwb es kom txhob muaj cov teeb meem sib cov nyom zoo li no nyob rau hauv no no na yom. Tab sis thaum peb los mus rheeb ces muaj tej teeb meem zoo li no peb thiaj paub hais tias no, tsis yog Vajtswv tshoov neeg lub siab los sau. Tab sis yog koj sau raws li qhov koj siab nyiam, kuv sau raws li qhov kuv siab nyiam, koj sau raws koj txoj kev xav, kuv sau raws kuv txoj kev xav ces thiaj muaj cov teeb meem no thaum peb muab coj los mus tso ua ke no na. Mas yog li ntawd nyob rau daim video no ces kuv yuav los mus tham plaub nqe tseem tseem ceeb xws li nqe ib, cov kev txhab txhais cov lus Hmoob uas yog txhais los ntawm cov lus Askiv ntawd nws tsis txhais raws li cov lus Askiv hais. Qhov thib ob, cov dab neeg uas tau sau rau hauv phau Vajluskub no nws tsis make sense los yog tias nws tsis muaj qab muaj luag ua rau peb tsis to taub txog tias yog dab tsi no. Qhov thib peb yog cov lawv hu tias contradictions no uas kuv twb tau muab tham me ntsis rau hauv kuv daim video kuv hais teb Yawg Saub Txawj Teev ntawd. Thiab qhov thib plaub yog cov lawv hu tias discrepancy no yog ua ib co uas ob zaj dab neeg los mus piav ib qho xwm txheej ntawd tab sis mas nyias hais raws nyias ib yam li lawm, ua rau qhov xwm txheej ntawd zoo li nws tsis yog ib qho lawm no na. Mas cov no muaj ntau ntau nyob rau hauv Bible na, ces yog peb yuav piav kom tas no mas yuav ua ntau daim video na. Tab sis mas yuav kom daim video no tsis txhob ntev ntev no ces kuv tsuas yog xaiv qee qhov los tham ua piv txwv rau peb kom peb paub hais tias ub, nws yeej zoo li kuv hais ntawd tiag no xwb os. Tsis tas li ntawd los kom yog nej mus nyeem Vajluskub no ces nej ceev faj txog cov teeb meem no no na yom. Yog nej tsis ceev faj txog ces nej nyeem tas los nej tsis pom cov teeb meem no nyob rau hauv no. Hais txog ntawm txoj kev txhab txhais lus uas yog cov lus Hmoob txhais los ntawm cov lus Askiv tsis raws li cov lus Askiv hais no mas, ib qho no yog hais nyob rau hauv phau Mathais tshooj 6 nqe 22 na. Mas phau Vajluskub Hmoob Dawb no yog ib phau uas los ntawm cov Hmoob Alliance Church uas yog Saub Txawj Teev lawv cov pawg ntseeg na. Mas nws muab txhais li no: Ob lub qhov muag yog lub teeb uas ci rau lub cev pom kev. Yog nej ob lub qhov muag pom kev tseeb, tag nrho nej lub cev yuav pom kev kaj nrig. Qhov no yog cov lus Hmoob uas lawv muab txhais los mas lawv muab txhais li ntawd. Tab sis raws li cov lus Askiv no mas raws li kuv saib tag nrho 23 version no no ces tsuas muaj txog plaub version muab txhais ua ob lub qhov muag li cov lus Hmoob no xwb. Dua li ntawd lawm ces lawv puav leej yog txhais ua ib lub qhov muag xwb no na. Ces kuv yuav muab phau King James yog phau uas xub xub thawj txhais ntawd coj los twm seb lawv ho hais li cas. Hauv phau King James mas nws ho hais li no: The light of the body is the eye. If therefore thy eye be single, thy whole body shall be full of light. Qhov no nws txhais hais tias qhov kev kaj ntawm lub cev yog lub qhov muag. Yog hais tias nej lub qhov muag yog ib lub, nej lub cev yuav muaj kev kaj nrig puv npo. Nqe Vaj Lug Kub no nws tsis tau los mus hais tias yog ob lub qhov muag no na, nws yog ib lub qhov muag no na. Mas kuv ntseeg tau tias cov me nyuam saub uas tuaj saub zom zaws rau hauv YouTube no nrog rau lawv ib txhia xib fwb mas lawv tsis paub tias xyov nqe Vaj Lug Kub no hais dab tsi no na. Nqe Bible no nws hais txog ib lub qhov muag, yog li ntawd lub qhov muag ntawd yog dab tsi? Lub qhov muag no mas lawv muab ua ib lub symbol los yog tias ib tug cim mas lawv muab siv rau ntau ntau yam na. Xws li nyob rau daim nyiaj 1 dollar ntawd yog nej muab ntxeev rov rau sab tom qab mas nej ntsia ntawm sab laug sab tod mas nej yuav pom ib lub vaj voog ces lawv puab ib lub pob zeb uas yog ntse ntse mus rau saud lawm, ces nyob saum qhov ntse ntse saud ces lawv muab ib lub qhov muag ci ci tso rau saud na. Lub qhov muag no nws yog the Eyes of Horus. Horus yog ib tug vaj tswv los yog tias tus god ntawm cov neeg Egypt. Mas Horus nws yog tus god los yog tias tus vaj tswv ntawm lub hnub los yog tias lub sun ntawd na. Nqe Vaj Lug Kub no nws qhia tau peb qho tseem tseem ceeb rau peb. Xws li qhov thib ib, nws qhia tau tias lub hnub mas nws tsuas yog ib lub xwb, nws tsis yog ob lub no na. Qhov thib ob tuaj mus nws qhia tau tias txoj kev pe hawm dab Vajtswv Yahweh no mas nws yog ib txoj kev ntseeg uas lawv mus qiv thiab lawv mus siv cov tswv yim tom cov neeg Egyptian lub tswv yim hais txog ntawm lawv tus god uas yog Horus ntawd los uas nws yog txoj kev pe hawm hnub no na. Qhov thib peb tuaj mus nws qhia tau tias txoj kev yuav kom peb to taub txog sab ntsuj plig mus rau saum Vajtswv no ces nws yuav tsum yog ib txoj kev uas yooj yim uas ncaj nraim mus rau Vajtswv xwb, txhob mus hais ub hais no, txhob mus lem ub lem no no na. Mas ua li kuv twb tau hais rau nej tas lawm hais tias nyob rau hauv txoj kev ntseeg no mas lawv muab cov tswv yim ntau ntau tom lub teb chaws Egypt coj los mus tso rau hauv no no na. Yog nej tau pom lub movie lawv hu hais tias Indiana Jones The Last Crusade no na yom, uas yog Indiana Jones mus nrhiav lub lawv hu hais tias the Ark of the Covenant no na, yog lub niag box uas lawv ntim Vajtswv rau hauv es lawv muab Vajtswv kwv rau ub rau no na. Mas thaum Indiana Jones mus ntawd mas nws tsis yog mus rau lub teb chaws Israel na, nws mus rau lub teb chaws Tibet ua ntej. Ces thaum nws mus rau Tibet tas mas nws ncaj nraim mus rau lub teb chaws Egypt os, nws tsis mus rau lub teb chaws Israel li na. Yeej vim hais tias Israel nws tsis muaj dab tsi na, nws tsis muaj qab ntxiab dab tsi na, nws cov dab neeg hais rau hauv ces yog lawv qiv xuam ntaus tom Egypt los xwb no na. Mas yog li ntawd lub the Ark of the Covenant uas yog lub niag box uas lawv kwv dab Yahweh ntawd no mas nws yog ib lub uas lawv qiv, lawv copy, lawv kaij ntawm cov neeg Egyptian lub uas lawv hu tias the Ark of the Contract no los xwb no na. Yog li ntawd lwm niaj lwm zaus kuv muaj sij hawm kuv mam los txhab txhais hais tias Egyptian lub Ark of the Contract yog dab tsi thiab yog vim li cas lawv thiaj muab lub qhov muag thiab muab lub hnub coj los tso rau saum lub pob zeb ntse ntse ntawm daim nyiaj 1 dollar ntawd no na. Qhov txuas ntxiv no yog hais nyob rau phau Mathais tshooj 9 nqe 23 mas nws hais li no: Thaum Yexus mus txog hauv tus nom ntawd lub tsev, nws pom cov neeg tshuab qeej ntaus nruas thiab quaj nyiav ntshoo nrooj. Nyob rau ntawm cov lus Hmoob mas Hmoob muab txhais ua li ntawd, tab sis ntawm phau ntawv Askiv uas yog ntawm phau King James no mas nws ho hais li no: When Jesus came into the ruler's house and saw the minstrels and the people making a noise. Nqe Vaj Lug Kub no tsuas txhais tias thaum Yexus mus txog rau ntawm tus coj ntawd lub tsev thiab pom cov neeg tshuab raj thiab qw no xwb na. Mas lo lus minstrels no ces nws yog ib lo lus uas yog lawv tshuab raj coj los mus rau cov tuag lub sij hawm ntawd xwb no. Nws tsis tau yog tias tshuab qeej ntaus nruas li Hmoob muab txhais ntawd no na. Qhov uas Hmoob muab txhais tias yog tshuab qeej ntaus nruas no mas nws yog ib qho uas Hmoob muab cuab rau xwb, kom Hmoob thiaj tau los mus ntxias dag sawv daws hais tias ne, Vaj Lug Kub twb hais txog Hmoob cov kab lig kev cai uas yog tshuab qeej ntaus nruas rau ib tug tuag ntawd, ces yog li no Hmoob yeej yog cov neeg Ixayees ntag no na. Tej no yog kev haub kev ntxias kev dag kom cov Hmoob uas mus ntseeg dab Vajtswv Yexus no lawm tau los mus dag cov Hmoob tseem tsis tau paub qab hau tsis paub txog lawv txoj kab lig kev cai txoj kev ntseeg no hlo li no na. Mas cov Hmoob uas mus ntseeg rau txoj kev ntseeg dab Yahweh no mas lawv los muab cuab los muab ntxias ua ib qho kev ntxias dag kom cov Hmoob tseem tsis tau mus ntseeg ntawd sawv daws mus ntseeg kom tag no na. Yeej vim lawv cov kev dag ntxias kev cuab zoo li no ces niaj hnub nim no nej thiaj hnov cov Hmoob uas mus qaug rau txoj kev ntseeg no los mus hais tias ub, Hmoob txoj kab lig kev cai mas niam nyob rau hauv Vaj Lug Kub qub no los mas. Tab sis thaum nej mus tshawb ces nej twb pom tau hais tias yog ib co lus cuab, lus hem, lus ntxias kom nej no mus nkag lawv lub qab tshob nkaus nkaus xwb no no. Mas cov neeg los mus hais tias, Ub, Hmoob cov kab lig kev cai puav leej nyob tag nrho rau phau Vaj Lug Kub qub no ces yog tib co neeg uas tsis txawj nyeem ntaub nyeem ntawv, tsis txawj mus tshawb fawb, tsis paub dab tsi hlo li es cov saub los ntxias li cas ces lawv hais li ntawd, cov saub los haub lawv li cas ces lawv ntseeg li ntawd nkaus nkaus xwb na. Mas cov no yog ib co neeg uas nws tsis paub qhov tseeb es luag muab qab tes ntxeev ua qaum teg los nws cia li mus ntseeg li ntawd no na. Ces nws los mus khu xab nas rau nej thiab nws los mus qhuas qab qhuas tsau rau nej tias, Ub, nws yog li ntawd no xwb os. Nqe txuas ntxiv tom ntej no nws hais nyob rau phau Mathais tshooj 24 nqe 6 na, mas phau Hmoob muab txhais ua li no: Nej yuav hnov suab ntaj suab riam nyob ze nej, thiab yuav hnov tej teb chaws nyob deb ua tsov ua rog. Nej tsis txhob poob siab, yeej yuav xub muaj tej ntawd, tiam sis tej ntawd tsis tau qhia hais tias twb txog lub sij hawm ntiaj teb kawg lawm. Tab sis nyob rau ntawm cov lus Askiv uas yog phau King James ntawd mas nws hais li no xwb: And ye shall hear of wars and rumors of wars. See that ye be not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. Cov lus no ces nws tsuas txhais tau tias, thiab nej yuav hnov txog tsov rog thiab tej lus xaiv hais txog tsov rog. Nej yuav tsum tsis txhob nyuaj siab, tag nrho tej no yuav tsum muaj dhau, tab sis qhov kawg yeej tseem tsis tau los no xwb na. Nws tsis muaj suab ntaj suab riam hais rau hauv no nyob ze nej ntawd na. Cov no tsuas yog ib co lus uas lawv muab txhab txhais tshaj li cov lus Askiv lawm los mus haub los ntxias nej kom nej no nkag mus rau lawv lub khaub tawb li kuv hais nkaus nkaus xwb os. Mas cov lus li no mas nws muaj ntau ntau nyob thoob plaws rau hauv phau Bible no na. Es kuv tsuas muab ob peb nqe no coj los tham ua piv txwv xwb. Lub ntsiab ces yog kom nej to taub tias Hmoob muab txhais mas Hmoob muab txhais tshaj li cov lus Askiv lawm coj los ua ib qho kev ntxias dag kev hem rau nej kom nej no qaug mus rau txoj kev ntseeg no no na. Mas cov lus no tsis yog ib co lus uas lawv txhab txhais yuam kev, tab sis yog ib co lus uas lawv yeej txhob txwm muab coj los mus txhab txhais li ntawd es lawv thiaj los haub los ntxias tau sawv daws mus nkag rau tshawj kom tag no na. Mas yog li ntawd peb yuav tsum paub txog tej no kom zoo peb thiaj to taub tias lawv txoj kev dag, txoj kev ntxias, txoj kev haub no lawv ntxias loj npaum li cas no na. Nyob rau ntawm cov dab neeg uas hais tsis make sense los yog tias tsis muaj paus muaj ntsis, tsis muaj qab muaj luag uas ua rau peb tsis to taub tias xyov yog nws piav nws dab tsi no mas, yog nyob rau zaj dab neeg hauv Genesis tshooj 4 nqe 1 mus ti nkaus rau nqe 17 na. Txoj dab neeg no mas yog Vaj Lug Kub piav txog Adam thiab Eva nkawd yug tau ob tug tub, ib tug muab hu ua Cain ho ib tug muab hu ua Abel no. Ces Cain yog tus tub uas los mus tu cov txiv hmab txiv ntoo los yog tias cog txiv hmab txiv ntoo ntawd, ho Abel no mas nws yog ib tug tub los mus tu tsiaj txhu no na. Tab sis txog thaum xyoo kawg ces nkawd tseem nqa nkawd cov khoom ntawd coj mus fij rau Vajtswv, ces Vajtswv tseem txaus siab heev rau Abel cov, ho Vajtswv tsis txaus siab rau Cain cov, ua rau Cain no tau chim siab thiab nplua taws no no mas yom. Ces yog li ntawd tom qab ntawd Cain kuj tau muab Abel tua pov tseg, ces Vajtswv thiaj muab Cain laij tawm ntawm lub vaj loog ntawd khiav tawm mus nyob rau sab hnub tuaj no. Poob los txog rau nqe 17 mas nws kuj tau hais tias Cain kuj tau los mus nrog nws tus poj niam pw, ces nws tus poj niam ntawd kuj yug tau ib tug me nyuam muab hu ua Enok no, thiab Cain kuj tau los mus ua ib lub nroog loj heev thiab tau muab lub nroog ntawd tiv npe hu ua Enok no ib yam nkaus li nws tus tub thiab no no yom. Nej sim muab ua twb zoo xav seb txoj dab neeg no puas make sense xwb los mas. Thaum ntawd no Adam thiab Eva lawv tsuas muaj plaub leeg xwb, ces yog li no Cain twb muab Abel tua pov tseg lawm, ces Cain twb ho khiav tawm ntawm lub vaj loog lawm, ces tshuav Adam thiab Eva nkawd xwb lauj. Es ua cas Cain ho mus yuav tau ib tug poj niam no es tus poj niam ntawd yog los qhov twg los no na? Poj niam liab poj niam cuam los, los yog poj niam dab los poj niam neej na? Rau qhov tias Vaj Lug Kub tsis tau los mus qhia hais tias Cain tus poj niam ntawd mas yog Cain ib tug muam los yog hais tias nws yog Adam thiab Eva nkawd ib tug ntxhais los yog los qhov twg los hlo li no na. Tsis tas li ntawd ib tug txiv neej zoo li tus Cain no xwb na, es nws liab qab npua tawv tsiaj xwb na, es nws ho muaj peev xwm los mus tsim tau ib lub nroog loj heev muab hu ua Enok no thiab no es puas make sense rau nej na? Ib lub nroog loj uas tsim tau no ces yuav tsum muaj neeg coob nyob thiab muaj tej tub txawj tub ntse coob tus los mus tsim mas thiaj tau ib lub nroog loj na. Es tus nyuag neeg liab qab npua tawv tsiaj xwb es yuav los mus tsim tau ib lub nroog loj no ces qhov no nws tsis make sense lawm na. Qhov txuas ntxiv no yog txoj dab neeg hais nyob rau hauv Genesis tshooj 6 mus txog ntua tshooj 9 na, uas nws yog txoj dab neeg uas Vajtswv kom Noas no los txua lub nkoj ntim cov tsiaj nyob rau hauv thaum Vajtswv yuav tso dej nyab ntiaj teb ntawd no na. Nyob rau hauv Genesis tshooj 6 nqe 15 mas Vajtswv kuj tau xaj Noas los txua lub nkoj kom ntev 300 tshim los yog tias 450 feet, dav 50 tshim los yog tias 75 feet, thiab siab 30 tshim los yog tias 45 feet ntawd no na. Mas lub nkoj no mas yog yuav los mus ntim Noas tsev neeg thiab cov tsiaj uas Vajtswv tau xaj kom Noas no yuav tsum muab coj los mus tso rau hauv no na. Ces yog li ntawd nws tsev neeg muaj nws peb tug tub thiab peb tug nyab nrog rau nws thiab nws poj niam uas yog lawv yog yim leej neeg no. Mas nyob rau Genesis tshooj 6 nqe 18 txog nqe 21 no ces Vajtswv kom Noas thiab nws tsev neeg uas muaj yim leej ntawd thiab txhua hom tsiaj ib yam ib nkawg, txhua hom noog ib yam ib nkawg nrog rau tej zaub mov rau Noas tsev neeg thiab tej zaub rau tej tsiaj ntawd no na. Ho nyob rau hauv Genesis tshooj 7 nqe 3 no mas nws ho hais tias kom Noas yuav tsum npaj cov tsiaj huv yog xya nkawm, ho cov tsiaj tsis huv yog ib yam no yog ib nkawm no na. Tab sis txawm hais tias peb muab suav rau hauv Genesis 6 nqe 18 txog nqe 21 ntawd uas yog kom nqa ib hom tsiaj no ib nkawg los yog tias ib hom noog no ib nkawg xwb no mas lub nkoj no yog loj thiab dav li ntawd xwb yuav ntim tsis tas tej tsiaj txhu nyob rau lub ntiaj teb no no na. Vim tias lub ntiaj teb no nws muaj ntau hom tsiaj txhu heev, tsis tas li ntawd xwb lub sij hawm ntawd los ntshe tseem muaj cov dinosaur loj tim ua loj nyob rau hauv thiab es lub nkoj no yuav ua cas haum txaus. Dua li ntawd lawm tej zaub yuav ua cas txaus rau tej tsiaj no noj kom txog ntua thaum dej nqig tag es muaj zaub rov hlav es lawv tau rov tawm mus noj tej zaub nraud no na. Ib zaj no yog nws hais nyob rau phau Vaj Lug Kub Tshiab uas yog phau Mark chapter 1 nqe 16 txog 17 ntawd uas yog nws hais txog thaum Yexus no tau mus txog tom lub pas dej hiav txwv Nkalali, ces nws txawm pom yawg Simon los yog tias yawg Peter ntawd thiab nws tus kwv hu ua Andrew no tab tom ntaus ntses nyob rau ntawm lub pas dej no no na yom. Ces yog li Yexus cia li hais kiag rau nkawd tias kom nkawd no los caum Yexus qab es Yexus mam li muab nkawd ua ob tug neeg mus ntaus neeg no na yom. Nws tsis yog hais tias ntaus li koj xuas tes ntaus tab sis yog xuas vas coj los mus ntaus neeg no na. Ces tam sim ntawd ob yawm kwv tij no cia li tso plhuav nkawd txoj kev ntaus ntses tseg ces nkawd cia li mus caum Yexus no ntag lauj. Tsis tas li ntawd ces Yexus txawm mus rau tom ntej ces txawm pom yawg James thiab nws tus kwv hu ua John no nrog nkawd txiv nyob rau ib lub nkoj ces Yexus cia li hais kom nkawd no los mus caum Yexus ces nkawd txawm tab tom npaj yuav ntaus ntses no ces nkawd cia li muab nkawd lub vas tso plhuav tseg ces nkawd cia li khiav los mus caum Yexus ces tseg nkawd txiv nyob rau hauv lub nkoj hauv no lauj. Qhov no nej muab ua twb zoo xav xwb los mas, yog tias nej tab tom rau siab ntso ua ib txoj hauj lwm na es cia li muaj ib tug neeg txawv txawv tuaj hais rau nej tias kom nej mus caum nws no, nej puas yuav tso plhuav nej txoj hauj lwm ntawd tseg es cia li caum nws qab mus yam hais tias nej tsis paub hais tias xyov yog dab tsi hlo li no na? Yog hais tias Yexus hais rau lawv kom lawv mus caum Yexus qab es Yexus coj lawv mus khaws nyiaj khaws kub no mas ntshe tej zaum nyaj lawv yuav mus thiab. Tab sis mas nws kuj tsis yog hais li ntawd lauj. Nyob nyob cia li los caum kuv qab no ces lawv txawm yuav los caum koj qab mus kiag ntag no mas qhov no nws tsis txaus ntseeg no na. Ib qho dab neeg txuas ntxiv no hais nyob rau phau Mathais tshooj 27 nqe 51 mus txog 53 ntawd mas nws hais tias lub sij hawm uas Yexus txoj sia tu nrho ntawd mas ua rau lub ntiaj teb no qeeg nkaws ho tej pob zeb tawg txav pes zees ntag. Ua rau ib co qhov ntxa kuj tau qhib es ib co neeg uas lawv tuag lawm uas lawv yog cov neeg dawb huv ntawd kuj cia li tawm hauv cov qhov ntxa ntawd los ntag. Ces cov neeg tuag no kuj tau los mus ncig rau hauv lub nroog uas muaj coob leej ntau tus neeg tau pom tag no las yom. Yog tias heev npaum ntawd tej niag neeg tuag cia li sawv hauv qhov ntxa tawm los mus ncig rau ub rau no ntawm tej nroog ntawd ntag no ua cas tsis muaj ib qho xov xwm sau tseg hlo li no na. Tsis muaj txog ib tug neeg uas sau ntawv tau sau tej xov xwm no tseg hlo li no na. Tsis tas li ntawd xwb, thaum Yexus ua neej nyob mas Yexus yuav tau mus ua cov miracle los yog tias kho cov mob ntawd mas tej neeg mob thiaj zoo es Yexus txoj sia tu nrho xwb es cov niag neeg twb tuag lwj tas tshuav pob txha xwb los tej pob txha ntawd cia li txawj xeeb nqaij xeeb tawv ces cov dab ntawd cia li sawv hauv qhov ntxa los ntag no na. Yog hais tias ho muaj coob leej ntau tus tuag tau sawv hauv qhov ntxa tawm rov qab los raws li hais ntawd no mas kuv xav tias lawv yuav mus nrog tham seb yog vim li cas lawv thiaj sawv los thiab tom qab ntawd ho lawv ua twg tas lawm ho yog tsis piav txog cov neeg no hlo li lawm no lauj. Ib qho no yog hais ntxiv nyob rau phau Lukas tshooj 2 nqe 41 mus txog ntua nqe 50 uas yog nws hais zaj dab neeg uas thaum Yexus niam thiab Yexus txiv nkawd coj Yexus mus rau nram nroog nram lub tuam tsev ces nkawd cia li los tsev lawm ces nkawd cia li tsis nco qab Yexus li lawm. Ces tom qab no nkawd mam mus nrhiav na, Yexus tshwm sim mus qhuab qhia nyob rau lub temple ntawd no na yom. Hais txog qhov no yog peb ua twb zoo xav es peb coj ib tug me nyuam nws muaj 12 lub xyoos nrog peb mus rau nram ib lub nroog es peb cia li tsis nco qab txog tus me nyuam ntawd lawm es peb los tsev tau peb hnub es peb mam nco tias, ub, tsis nco qab tus me nyuam ntawd nyob nram nroog lawm lauj no, peb mam rov qab mus nrhiav no, qhov no puas make sense na? Tej no yog npau suav los yog tiag es koj nyob nyob koj cia li tsis nco qab koj tus me nyuam nrog koj mus ntawd es koj cia li los tsev tau peb hnub es koj mam nco dheev tias, ub, tseem tshuav nws nyob puag nrad, koj mam mus coj nws no na. Mas yog li ntawd nyob rau ntawm cov dab neeg uas nws tau hais tsis make sense los yog tias tsis muaj paus tsis muaj ntsis tsis muaj qab tsis muaj hau no no ces ua rau peb twb to taub kiag hais tias cov no nws tsis yog ib co keeb kwm na, nws yog dab neeg xwb na, es thiaj hais tsis muaj paus tsis muaj ntsis, tej qhov ub tej qhov no, ua cia li mus kiag qhov no lawm, cia li hais kiag qhov no lawm, yam hais tias nws tsis muaj qab hau dab tsi hlo li no na. Mas nyob rau peb txoj kev ua neeg mas yog tej yam uas nws muaj tshwm ua keeb kwm no mas nws tsis hais li no na, nws hais muaj paus muaj ntsis na. Ces cov no peb thiaj paub tseeb hais tias nws tsis yog keeb kwm tab sis nws yog ib txoj dab neeg xwb, ces dab neeg mas thiaj piav li ntawd thiaj hais mus raws li ntawd, ho yog keeb kwm no mas luag piav muaj paus muaj ntsis na. Es tej no peb tsis paub txog li es peb cia li lam tau lam mus vwm ntsoj vwm ntsuav rau tej niag dab neeg uas hais tsis make sense no hlo li no es yog peb lub paj hlwb xav li cas no na. Mas yog li ntawd, yog ib tug neeg tuaj piav txog tej no rau peb xwb ces twb tsim nyog peb muab xav xav ces peb hais tias, o, los zoo kawg na, yog li na yom no ces peb cia li mus peb dub txig lawm xwb, peb tsis quav ntsej mloog tus neeg ntawd hais. Vim tias cov niag lus ntawd yog ib co niag lus uas nws tsis muaj paus muaj ntsis, tsis make sense, yog ib co niag dab neeg puag txheej thaum ub xwb. Tab sis peb ua neej nyob rau tiam 21 no mas peb tseem mus ntseeg hais tias, ub, cov dab neeg ntawd mas nws yog qhov tseeb tseeb ntag. Nej sim ntsia seb, tsoom tshawj muab tej dab neeg tsis muaj qab tsis muaj hau no coj los dag neeg ntiaj teb, mas neeg ntiaj teb vwm ntsoj vwm ntsuav. Li no kuv thiaj tias neeg mas cov ruam yog cov coob, tsis tas li ntawd neeg mas nyiam qhov kev dag. Yog koj hais lus dag, hais lus xaiv, hais lus ntxhi mas neeg ntseeg tias, ub, yog qhov tseeb ntag. Tab sis thaum koj muab qhov tseeb coj los mus piav mas lawv tias, ub, koj mas niam dag npaum ub npaum no no rau yus ntag lauj yom. Mas peb ua neeg no mas tsis hais haiv neeg twg li na, tus cwj pwm yeej zoo li ntawd no na yom. Yeej vim li no niaj hnub nim no peb thiaj pom tau tias tej niag dab neeg dag, tej niag dab neeg tsis muaj paus tsis muaj ntsis no mus ntxias tau neeg ntseeg dab Vajtswv Yexus no txog li 2.3 billion tus tib neeg no na. Dhau qhov ntawd lawm tseem ua rau peb cov Hmoob uas tau mus ntseeg txoj kev ntseeg no rov los vwm ntsoj vwm ntsuav, los cais niam cais txiv, cais tub cais kiv, cais nkauj cais muam, los tsim ib co teeb meem rau Hmoob lub neej kom Hmoob no tsis sib haum xeeb quj qees li thiab no na. Li no kuv thiaj hais tias nej raug dag yeej vim nej tsis paub ces lawv thiaj muab nej cov hlwb ntxuav tau no na. Nyob rau ntawm cov nqi Bible uas tau los mus hais sib cov nyom nyob rau Bible no ces kuv twb muab tham me ntsis rau nej lawm, ces yog li ntawd kuv yuav tsis muab coj los mus tham ntau ntau ntxiv lawm. Tab sis ua li kuv twb tau tham rau nej ntawd, nws muaj cov nqe Vaj Lug Kub hais nyob rau Vaj Lug Kub qub uas nws rov los mus sib cov nyom ntawd. Nws ho muaj cov nqe Vaj Lug Kub hais nyob rau Vaj Lug Kub qub ntawd los mus cov nyom rau cov tom Vaj Lug Kub tshiab. Nws ho muaj cov nqe Vaj Lug Kub hais nyob rau Vaj Lug Kub tshiab rov sib cov nyom ntawd no na. Ces qhov kev sib cov nyom no mas nws zoo li no, nqe Vaj Lug Kub no nws hais li no, tab sis nqe tod ho hais los mus cuam tshuam nqe tom no no na. Xws li pib hais kiag nyob rau hauv Chiv Keeb tshooj 1 no mas Vajtswv twb los tsim tsiaj txhu tag, Vajtswv mam los tsim neeg, ces thaum Vajtswv tsim neeg no Vajtswv tsim Adam thiab Eva nkawd ua ke. Tab sis los rau tshooj 2 no ces Vajtswv ho tsim neeg ua ntej ces mam ho los mus tsim tsiaj txhu no las yom. Ces yog li ntawd ob nqe Vaj Lug Kub no mas nws hais los mus sib cov nyom lawm no na. Nyob rau phau Exikiel tshooj 18 nqe 20 nws hais tias, leej tub yuav tsis koom leej txiv txoj kev txhaum, lossis leej txiv yuav tsis koom leej tub txoj kev txhaum. Qhov no qhia tau tias yog leej txiv nws txhaum ces nws lub txim yog nws txhaum xwb, leej tub txhaum ces leej tub txhaum xwb, tsis muaj tias leej txiv yuav los mus ev leej tub lub txim los yog tias leej tub yuav los mus ev leej txiv lub txim no los mas. Tab sis nyob rau hauv phau Exodus los yog tias Khiav Dim ntawd tshooj 20 nqe 5 nws ho hais tias, kuv yog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv, kuv khib nej heev li. Rau leej txiv txoj kev txhaum kuv yuav rau txim rau nws cov me nyuam mus txog peb plaub tiam rau cov neeg uas ntxub kuv no lauj. Nqe no mas nws ho hais tias cov tub cov ki yuav los mus ev cov niam cov txiv lub txim txhaum no las. Ces yog li ntawd ob nqe Vaj Lug Kub no los hais sib cov nyom no na. Nqe no nws hais nyob rau hauv phau Leviticus los yog tias Livais Kev cai ntawd, nyob rau tshooj 18 nqe 21 nws hais tias, tsis txhob muab nej tej me nyuam tua txi rau Maulek, rau qhov yuav ua rau nej tus Vajtswv uas yog tus Tswv lub npe raug luag thuam tsis zoo no na. Maulek no mas nws yog tus vaj tswv ntawm cov neeg Kananais os. Tab sis nyob rau hauv phau Judges tshooj 11 nqe 30 mus txog 39, uas nws yog txoj dab neeg uas yawg Jeptha uas yog ib tug thawj tub rog tau cog lus rau Vajtswv hais tias yog Vajtswv muab cov Mennonite cob rau nws tes mas nws mus txog tsev mas nws yuav muab tus neeg tawm hauv nws lub tsev coj tuaj tua rau Vajtswv no na yom. Ces yog li no nws kuj ntaus yeej kob tsov rog no, ces thaum nws mus txog tsev tus tawm plaws hauv nws lub tsev tuaj no ua cas yog nws tus ntxhais, ces nws txawm tau muab nws tus ntxhais coj mus tua fij rau Vajtswv no na. Ces ob nqe no los kuj puav leej hais los mus sib cuam tshuam thiab. Nqe tom ntej no yog nws hais nyob rau phau Jeremiah chapter 3 nqe 12, uas Vajtswv tau los mus hais tias Vajtswv yuav tsis chim rau lawv vim Vajtswv yog ib tug uas nws muaj txoj kev ncaj ncees, mas Vajtswv yuav tsis chim rau lawv mus tag ib sim no na. Tab sis nyob rau tib phau no thiab tshooj 17 nqe 4 Vajtswv ho hais zoj hais tias, rau qhov nej tau ua rau kuv chim siab thiab kuv qhov kev chim siab yuav kub mus tag ib sim no tuaj lawm thiab no lauj. Ces ob nqe Vaj Lug Kub no los puav leej hais los mus sib cov nyom. Nyob rau phau Exodus los yog tias Khiav Dim ntawd tshooj 31 nqe 18, Vajtswv xuas Vajtswv tus ntiv tes los mus sau cov ntawv 10 nqe kev cai rau ob daim txiaj zeb ntawd rau Mauxes. Tab sis nyob rau hauv tshooj 34 nqe 27, Vajtswv ho hais rau Mauxes kom Mauxes los mus sau cov lus 10 nqe kev cai ntawd rau ntawm ob daim txiaj zeb ntawd no lauj. Nws ho tsis yog Vajtswv sau lawm no tuaj no na. Nyob rau hauv phau Exodus tshooj 20 nqe 8 nws hais tias, kom lawv no yuav tsum nco ntsoov txog hnub Xabath los yog tias hnub Xapatos ntawd thiab nco ntsoov khaws Xapatos kom nws yog ib qho dawb huv. Tab sis nyob rau phau Romans chapter 14 nqe 5, yawg Apostle Paul ho hais tias ib tug txiv neej no mas nws thwm ib hnub no tseem ceeb los yog zoo dua li lwm hnub, ho lwm tus txiv neej no mas nws ho thwm txhua txhua hnub no zoo ib yam xwb, ces yog li no txhua txhua tus yuav tsum los mus ntseeg nyias lub siab xwb no lawm. Qhov no txhais tau tias koj txhob ntseeg lwm tus, koj yuav tsum ntseeg koj tus kheej xwb no los mas. Ces ob nqe Vaj Lug Kub no los puav leej hais los mus sib cuam tshuam. Nyob rau hauv phau Chiv Keeb tshooj 22 nqe 1 mas nws hais tias Vajtswv tau los mus sim yawg Abraham siab. Tab sis nyob rau tom Vaj Lug Kub Tshiab uas yawg James, James no mas Hmoob muab txhais tias yog yawg Yakaunpaus no na, tshooj 1 nqe 13 mas nws ho hais tias Vajtswv tsis sim leej twg siab hlo li no tuaj lauj. Ces yog li ntawd ob nqe Vaj Lug Kub no los puav leej hais los mus sib cuam tshuam. Nyob rau hauv phau Job tshooj 7 nqe 9 nws hais tias tus uas mus rau hauv qhov av lawm mas yuav tsis sawv rov qab los lawm, txhais tau tias tus neeg tuag lawm ces yuav tsis sawv rov qab los lawm no los mas. Tab sis phau John chapter 5 nqe 28 txog 29 mas nws ho hais tias thaum txog lub sij hawm mas cov uas twb tuag mus nyob rau hauv qhov ntxa ntawd lawm los yuav hnov lub suab thiab yuav sawv rov qab los no lauj. Ces cov uas ncaj ncees mas nws yuav sawv rov qab los nyob, tab sis cov uas phem mas nws yuav sawv los ev nws lub txim no na. Ces yog li ntawd ob nqe Vaj Lug Kub no los puav leej hais los mus sib cuam tshuam ib yam thiab. Nyob rau hauv phau Acts tshooj 9 nqe 7 nws hais tias cov txiv neej uas travel los yog tias nrog yawg Saul ntawd mus mas lawv txawm sawv nreg nroos ntawd uas tsis paub hais dab tsi hlo li. Lawv hnov ib lub suab tab sis lawv ho tsis pom dab tsi. Tab sis nyob rau tshooj 22 nqe 9 nws ho hais tias cov neeg uas nrog yawg Saul ntawd lawv pom ib qho light los yog tias ib qho duab tshav ntuj ci ci, tab sis lawv ho tsis hnov lub suab hais rau yawg Apostle Paul no lauj. Ces yog li ntawd ob nqe Vaj Lug Kub no los puav leej hais los mus sib cuam tshuam xwb, nws puav leej yog sau rau hauv phau Acts no tag nrho xwb na. Nqe txuas ntxiv no hais nyob rau phau Mathais tshooj 15 nqe 4 hais tias kom yuav tsum honor los yog hais tias yuav tsum saib nej niam nej txiv muaj nqis, thiab yog tus me nyuam twg foom niam foom txiv no ces kom yuav tsum muab nws tua pov tseg no lauj. Tab sis nyob rau tib phau Mathais no thiab tshooj 23 nqe 9 nws ho hais tias tsis txhob hu ib tug neeg twg nyob rau lub ntiaj teb no hu ua leej txiv, rau qhov nej tsuas muaj tib leej txiv xwb mas nws yog tus nyob rau saum qaum ntuj no na. Yog li ntawd ob nqe Vaj Lug Kub no los puav leej hais los mus sib cov nyom ua ke. Hauv phau Romans tshooj 3 nqe 28 nws hais tias peb pom tau tias kev sib raug zoo nrog Vajtswv yog los ntawm txoj kev ntseeg, tsis yog los ntawm txoj kev uas ua raws li cov kev cai. Tab sis nyob rau hauv phau James tshooj 2 nqe 24 nws ho hais tias, nej pom tau tias tus neeg nrog Vajtswv sib raug zoo tau yog los ntawm qhov nws ua, xws li ua raws cov kev cai ntawd, tsis yog los ntawm txoj kev ntseeg xwb. Ces ob nqe Vaj Lug Kub no los puav leej hais los mus sib cov nyom. Yog li ntawd hais txog ntawm cov nqe Vaj Lug Kub hais sib cov nyom no mas nws muaj ntau ntau nyob rau hauv, tab sis mas kuv muab npaum li no nqe coj los hais ua piv txwv rau nej kom nej to taub tias nws yeej muaj cov nqe Vaj Lug Kub hais sib cov nyom li ntawd tiag no na. Es yog nej nyeem Vaj Lug Kub no los nej yuav tsum tau los mus ua tib zoo xav thiab tau los mus to taub txog cov lus no, nej thiaj paub tias tej no yog cov lus uas Vajtswv tshoov neeg lub siab los sau los yog tias cov lus uas koj xav sau li cas ces koj sau li ntawd, ces kuv ho xav sau li cas kuv sau li ntawd, ces thaum muab coj los mus tso ua ke no lawm ces nyias thiaj hais nyias ib yam no na yom. Yog li ntawd nws muaj ntau ntau ces yuav tham tsis txhij tsis txhua nyob rau hauv no na. Ok, ces cia kuv muab cov no tham coj los tso tseg li no xwb tso es uas kuv xav tias kuv yuav los mus tham cov discrepancy thiab no tab sis mas zoo nkaus li daim video no ntshe yuav ntev heev na yom. Ces cia kuv tseg qhov ntawd tham txuas ntxiv nrog qhov lawv hu tias textual variants no rau lwm daim video rau peb mloog. Mas raws li cov teeb meem uas nws yog cov lus uas cov Hmoob muab txhab txhais tsis raws cov lus Askiv, lawv muab cuab lawv muab ntxiv rau ntawd los mus rau cov dab neeg hais tsis make sense, tsis muaj paus tsis muaj ntsis, uas yog tsis ua rau peb to taub zoo uas tsis hais li keeb kwm ntawd, nrog rau cov contradictions los yog tias cov lus uas hais hauv Vaj Lug Kub ntawd ib nqe Vaj Lug Kub hais los mus cuam tshuam ib nqe li no mas peb twb paub thiab to taub hais tias nws tsis yog ib niag dab Vajtswv los mus tshoov neeg siab raws li cov saub tau los mus aws ntawd no na yom. Cov no ces yog neeg sau xwb ces muaj coob coob tus sau ces npaj no koj sau li no kuv sau li no ces cov lus thiaj los mus sib cuam tshuam. Ces tej no yog ib qho tim khawv uas nws qhia tau tias no, tsis yog Vajtswv los tshoov neeg lub siab sau hlo li, nws tsis yog tias Vajtswv los mus tshoov neeg lub siab sau es kom neeg no yuav tsum sau kiag raws nraim li Vajtswv hais li yawg Saub Txawj Teev tau hais ntawd no na. Yog hais tias yog Vajtswv los mus tshoov kiag neeg lub siab los sau no mas yuav tsum sau ib sab ib seem tuaj mus xwb, yuav tsum sau kom nws tsis muaj kev sib cov nyom hlo li no mas tej zaum peb yuav ntseeg tau tias yog Vajtswv los tshoov thiab. Tab sis cov niag lus no ces ib qho hais los mus cuam tshuam rau ib qho li no ces nws tsis yog ib tug Vajtswv nyob qhov twg los tshoov leej twg lub siab sau hlo li no na. Mas yog li ntawd peb thiaj hais tau tias phau Vaj Lug Kub no nws tsis yog poob saum ntuj los na, yog neeg sau xwb na. Ces neeg khwv tswv yim sau ces koj yuav sau raws koj lub tswv yim, kuv sau raws kuv lub tswv yim xwb ces nws thiaj zoo li no. Yog muaj Vajtswv tiag tiag no ces Vajtswv tsis los mus tiv thaiv tau cov teeb meem no, ua cas Vajtswv tsis los mus daws kom tau cov teeb meem no, ua cas Vajtswv tsis los mus txwv kom txhob muaj cov teeb meem zoo li no nyob rau hauv Vajtswv phau ntawv dawb huv no no las yom. Mas lawv phau Vaj Lug Kub no mas lawv qhuas kawg nkaus tias nws yog ib phau ntawv uas raug muab copy ua ntau ntau lab phau thiab raug muab muag tawm lawm ntau lab phau rau neeg nyob ntiaj teb no, mas nws yog ib phau zoo heev li. Tsis tas li ntawd tej nom tej tswv los kuj tseem los mus siv phau Vaj Lug Kub no los muaj ib qho chaw tiag taw los mus tsim tej kev cai los mus tswj kav laj mej pej xeem, los mus tsim tej kev cai los mus tswj kav cov neeg uas yog cov txiv neej poj niam deev poj niam uas lawv hu tias gay thiab lesbian ntawd, thiab coj los mus siv rau saum txoj kev txiav txim yuav mus ua tsov ua rog ntawd nrog rau ntau ntau yam zoo nkaus li nws yog ib phau ntawv uas tseem ceeb kawg nkaus. Tsis tas li ntawd xwb, tej thaum mas lawv tseem muab siv los mus ua qhov uas tib neeg mus tsa tes kom qhia qhov tseeb nyob rau tom xam rau phau Vaj Lug Kub no tib si. Tab sis txawm yog lawv yuav khav lawv phau Bible no npaum li cas los thaum peb muab coj los mus saib ces nws hais ua tab ua tau zoo li no xwb. Ces yog li no nws thiaj tsis yog ib phau ntawv uas nws tseem ceeb npaum li lawv txoj kev khav ntawd no na. Mas yeej vim tej lus hauv Vaj Lug Kub hais li no ces kuv thiaj hais tias yog nej leej twg yuav ua lub neej kom raws nraim li phau Vaj Lug Kub no ces nej yuav yog ib tug neeg uas phem thiab nkhaus kawg nkaus, uas nyob tsis haum kwv tsis haum tij, tsis haum niam tsis haum txiv, tsis haum nkauj tsis haum muam, tsis haum tub tsis haum nyab, thiab yuav tsis haum rau lub xeem khoom los yog tias lub society nej nyob ntawd no na. Mas tam sim no peb yog cov tib neeg nyob rau tiam 21 no lawm, peb tsis nij ib phau niag ntawv zoo li no, peb tsis nij ib co niag lus zoo li no coj los mus coj peb lub neej coj los mus ua txoj kev uas peb taug es peb yuav muab peb lub neej txoj sia no coj mus cob rau es peb yuav thwm zoo tshaj los yog tias muaj nuj nqis tshaj peb lub neej txoj sia no na. Es peb twb yog neeg nyob rau tiam 21 no lawm es peb tseem los mus muab tej niag lus sau ua tab ua tauv zoo li no coj los mus coj peb lub neej thiab txoj sia no ces txhais tau tias peb tseem ruam tshaj cov neeg 2000 xyoo tas los lawm no na. Ces yog li no thaum twg nej hnov ib tug saub twg, ib tug ntseeg twg hais rau nej tias ub, phau Vajluskub no mas nim yog Vajtswv tshoov neeg lub siab los sau no ces nej nkag siab thiab nej paub kiag lawm tias tus neeg ntawd dag nej los yog tus neeg ntawd nws tsis paub quav tswv tog twg es nws lam hais rau nej no xwb na. Yog li ntawd kuv muab daim video no tham coj los tso tseg li no xwb es kuv cia siab tias cov lus no yuav txhawb tau nej txoj kev to taub txog ntawm Vajluskub los yog tias Bible ntawd thiab yuav cawm tau nej kom nej tsis txhob mus qaug rau txoj kev ntseeg no es kom nej thiaj tsis raug dag, es kom nej thiaj tsis mus muab txoj kev ntseeg no thiab phau ntawv no coj los coj rau ntawm nej lub caj dab txhua txhua hnub txhua txhua hmo es nej yuav ua neej kom raws nraim li ntawd no ces qhov no yog ib qho yuav muaj teeb meem rau nej no na. Yog li ntawd peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm daim video es nyob zoo nej txhua leej txhua tus, sib ntsib dua.